Özel Ordu Medikal Park Hastanesi herkes için sağlık programını sunar. İyi akşamlar değerli izleyiciler. Herkes için sağlık programıyla sizlerle beraber olmaya devam ediyoruz. Her hafta olduğu gibi bu haftada dolu dolu bir program olacak değerli izleyiciler. Her hafta farklı konu ve konuklarımızla sizlere tıp alanındaki bilgileri, doğru bilgileri aktarmaya çalışıyoruz. Sizin sorularınıza cevap bulmaya çalışıyoruz. Evet, her şeyin başı sağlık diyoruz değerli izleyiciler. Ama sağlığımıza ne kadar dikkat ediyoruz? Bu bir soru işareti. Gerçekten sağlığımıza yeteri kadar dikkat ediyor muyuz? Etmiyoruz maalesef. Biz Türk milleti olarak da sağlığımız en sonda gelen konuların başında geliyor. Dolayısıyla bugün değerli izleyiciler ne konuşacağız? Öksürükten bahsedeceğiz değerli izleyiciler. Öksürük niye olur? Niye geçmez bu öksürük? Öksürüğün nedenleri nelerdir? Nasıl tedavi edilir? Bunları çok değerli uzman konuklarımla bunları hepsini konuşacağız. Ve sizlerin soruları da olursa sorularınızda cevap bulmaya çalışacağız değerli izleyiciler. Bu akşam çok değerli iki konuğum var. Konuklarımı sizlere tanıtmak istiyorum. Göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Necla Hale Kurt hanımefendi. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Teşekkür ederim. Diğer bir konuğum göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Mehmet Sağra. Hoş geldiniz Hoş Mehmet bulduk Bey. Kat Bey. Doktor Mehmet Sağra ben. Evet, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız sizler? Teşekkür ederim. İyisiniz? Sağ olun. Size iyi yayınlar diliyorum. Çok teşekkür ederim. Çok yoğun bir tempoda çalıştığınızı biliyoruz. Bize zaman ayırdığınız için biz çok teşekkür ediyoruz Hale Hanım, Mehmet Bey. Evet, isterseniz kısaca sizleri bir tanıyalım. Daha sonra konumuza geçelim. Olur. Doktor göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Necla Hale Kurt kimdir desek birazcık kısaca kendinizden bahseder misiniz? Tabii. Hale Hanım? Ben Mersin Tarsus doğumluyum. Tıp fakültesini Ankara Tıp Fakültesinde okudum. Daha sonra Hacettepe'de ihtisas yaptım. Göğüs hastalıkları ihtisası. 7 yıldır da Ordu'da çalışıyorum. Hem devlet hem özel bir hastanede olmak üzere 7 yıldır Ordu'dayım. Başarılarınızın devamını Teşekkür diliyorum. ederim. İnşallah daha nice uzun yıllar İnşallah. ordulara hizmet edersiniz İnşallah. diyorum. Evet, diğer bir konumuz uzman doktor, göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Mehmet Sağra. Tabii sizi hiç tanımıyorlardır orada da Evet, Mehmet ben Bey ama, orada değil mi? ben orada çok eski sayılmam, yeniyim yani. 26 yıl bitti, 27. yıla girdim. Maşallah. Evet. Allah nice uzun yıllar hizmet etmeye nasip etsin. Sağ olun. Evet, Mehmet Sağra, siz de kısaca bir tanıyalım isterseniz. Orduluyum. İlk ve ortaokulumu orada okudum, ilk orta liseyi. 1984 Diyarbakır Tıp Fakültesi mezunuyum. 1990'da göğüs hastalıkları uzmanı oldum. 27 senedir oradayım. 26 senedir. Maşallah. Fazla uzun bir zaman geçmedi. Değil mi? 27 yılcık yani. Harika. Nice inşallah daha bir 27 yıl daha hizmet etmeye Ben nasip orduya eder ilk geldiğim inşallah. zaman işte 1991 yılında Ocak ayında geldim orduya. Büyük abilerimiz vardı işte 20 yıllık, 25 yıllık. Ne büyük abi onlar diyordum yani şimdi. Değil mi? Uzman Evet. duayenlerimiz Şimdi, vardı evet, değil mi? Şimdi evet. Ama artık siz duayen Ben oldunuz. de artık eskilerden birisi oldum. Evet. Evet Mehmet Bey, bugün öksürükten bahsedeceğiz. Öksürük niye olur? Öksürüğün sebepleri nelerdir? Niye geçmez? İnsanlarımız, izleyicilerimiz şimdi kendi işlerinden soruyordur. Benim öksürüğüm hiç geçmiyor. Bu öksürüğü eline boyuna bugün bir tartışalım istiyoruz. Sebepleriyle, nedenleriyle, nasıl oluştuğuna. Ama öksürüğe geçmeden önce solunum yollarını Mehmet Bey isterseniz bir resim üzerinde gösterebiliriz. gösterirsek Gösterebiliriz, daha olur. net anlaşılır. Evet, yönetmen arkadaşımdan ilk resmimizi alırsak solunum yollarını nereden başlayıp nereden ilerlediği bittiğine dair. Evet. Yönetmen arkadaşımdan evet. Ben göstereyim oradan şimdi. Solunum yolları burun ve ağızdan başlar. Burun deliği. Arkada yutak, gırtlak dediğimiz trakea, ana bronş yani
ana Soluk soluk borusu borusu. değil mi? Sonra ikiye ayrılır. Sağ ana bronş, sol ana bronş. Sonra lob bronşları ve segment bronşları vardır. Bronşlardan sonra bronşiyoller gelir. Sonra da alveoller gelir. Değil mi? Yani burun boşluğuyla, Burun boşluğuyla başlıyor, alveol- ağız ve burun boşluğuyla devam sonra ediyor. yutak Larynx dediğimiz bölüm var. Trakea esas soluk borusu burası. Sonra o ikiye ayrılıyor. Sağ ana bronş, sol ana bronş. Sonra bu ana bronşlar kendi aralarında ayrılıyor. Lob bronşları olarak ayrılıyor. Bundan Burada- sonraki resmi alırsak onu da görelim, yönetmen arkadaşımdan rica edeyim. Evet, Evet. burada. Bu sol ana bronş, sağ ana bronş. Bunlar lob bronşları. Daha sonra lob bronş kendi aralarından segment bronşlar olarak ayrılıyor. Segment bronşları da bronşiyollere ayrılıyor. Değil mi? Ve en Şurada- son alveoller. sonunda da- Bal peteği şeklinde alveoller Değil mi? oluşuyor. Binde yüz milyonlarca değil mi? Bir akciğerde. Sayısı ne kadar? 300 milyon muydu? Sayısını milyonlarca yani. Milyonlarca Evet, bal peteği var. bal peteği var. Bunlar oradan oksijen alımı Oksijeni alıyor, alıp karbondioksiti karbondioksiti atıyor. veriyor değil mi? Evet. Evet. Yani burundan, Böyle ağızdan pembe başlıyor. renkli, pembe renkli olur akciğerler. Evet. Sigara içenlerde siyah renkli olur. Onları konuşacağız değil mi? Sigara içmeyenlerde pembe olur. Sigara içenlerde siyahlaşmış olur. Düzeliyor mu bu Mehmet Bey? Uzun yıllar içerisinde düzelebiliyor ama ne kadar çok uzun yıl içilirse iyileşmesi de o kadar uzun yıl alıyor. Yıl alıyor. Evet. Evet. Teşekkür ederim Mehmet Bey. Evet. Burundan başlıyor dedik. Akciğerlerinde de en küçük alveollere kadar uzanan bir yol değil mi? Evet. Yol, solunum yolları. Ben öksüre istersen bir giriş yapayım. Daha sonra sözü Hare Hanım'a bırakacağım. Zaten çoğunu Hare Hanım anlatacak bu akşam. Öksürük ve nefes darlığı göğüs hastalıklarının en baba iki semptomudur. İki bulgusu. Yani Hastalar iki bizde- bulgusudur. Evet, İnsanların öksürük size ve- geldiği şikayetidir değil mi? Evet, en çok geldikleri şikayet öksürük ve nefes darlığıdır. Evet. Diğerleri daha az olur. Bu öksürüğü kimimiz çok önemseriz, kimimiz pek önemsemeyiz. Kimimiz sigaraya bağlarız, kimimiz başka şeylere bağlarız. Ama çocuklarda olursa çok önemseriz, çocuklarımızda olduğu zaman. Büyüklerde olunca çok fazla önemsemeyiz, öksürükler geçeriz. Önemsenmeyecek bir bulgu mu? Bazen çok önemli olabilir, bazen önemsiz olabilir. Evet. Ama hastayı böyle özellikle sigara içen hastaları hekime koşturan bir semptom değildir. Ancak çok uzun süre olursa, inatçı olursa o zaman bize gelirler. Ama Onları çocuklar ve konuşacağız. gençler daha çabuk geliyorlar bize. Gençler öksürdüğü zaman mı geliyorlar? Evet, öksürdüğü zaman gelirler onlar bize. Evet. Ailelerin baskısı da oluyor tabii burada. Oğlum öksürüyorsun bir an önce git diye. Ö- Ama mesela öksürükle beraber bir kan gelmesi, küçük bir nokta kadar kan gelmesi bile hastayı hemen hekime koşturur. Belki Biz 3 buna ay hemoptiz öksürse diyoruz. gelmez ama o kanı görünce gelir değil mi? Hemoptizi hastayı hekime koşturan en önemli semptomlardan, bulgulardan bir tanesidir. Bunu şöyle ifade edelim. Yani balgamla birlikte, öksürükle birlikte kan gelmesi Kan olayına. gelmesi hemen hastayı hekime koşturur. Evet. Ama öksürük tek başına bazen koşturur, bazen koşturmaz. Evet, teşekkür ediyoruz. Hale Hanım, öksürük diyeceğim. Öksürük nedir? Öksürük aslında vücudun bir savunma mekanizması. Biliyorsunuz vücudun birçok alanda savunma mekanizmaları var. Öksürük de bunlardan birisi. Vücudun amacı burada hava yollarını açık tutabilmek. Yani hava yollarını koruyabilmek. Hava yollarının pasajını açık tutup böylece de biraz önce Mehmet Bey'in de söylediği gibi burundan ve ağızdan alınan havanın akciğerlerdeki en uzak noktaya kadar gitmesini sağlayabilmek. Ya bir yerde bariyer görevi mi görüyor bu öksürük? Öksürük temizlik görevi görüyor. temizlik. Yani oranın bekçisi gibi, temizlikçisi gibi hava yollarının en ufak hani bir toz olabilir, duman olabilir, sigara dumanı olabilir, başka partiküller olabilir. Onlarla bir maruziyeti olduğu zaman refleks olarak ortaya çıkan bir belirti. Yani bir yerde Öksürük- bir refleks olarak gelişiyor değil mi? Refleks olarak gelişiyor. Bu, Çünkü o aldığımız o tozdur, yabancı Evet. maddelerin Evet. akciğere gitmesin, dışarıya Dışarıya geri atılsın diye. Çünkü- sağlamak amacıyla. evet, çünkü akciğerin dışında atılacak bir yer yoktur. Çünkü akciğerlerin en son noktası kapalı bir yerdir. Biraz önce Mehmet Bey'in de gösterdiği gibi alveol dediğimiz hava kesecikleridir. Bunların daha ilerisi olmadığı için vücut kendisini savunmak için böyle bir mekanizma kullanmakta. Yani ben o hava yollarını açık tutayım ki hem orada pasaj açık kalsın, akciğer fonksiyonları, hava yollarının fonksiyonları devam etsin, bozulmasın. Hem de orada enfeksiyon gibi daha sonrasında gelişebilecek durumların önünü almış oluyor. Yani öksürük bir derece hastanın savunma mekanizması. Ama tabii hastalığa bağlı öksürükler de olabilir. Biraz önce konuştuğumuz gibi Mehmet Bey'in de dediği gibi hani öksürük bazı ciddi hastalıkların Yani belirtisi bunlar de olabilir. patolojik öksürük mü diyoruz Evet, bunlara? evet.
belirti olarak patolojik öksürük olduğu zaman hani ciddi durumların belirtisi olabilir. Belirtisi Mesela olabilir. bir tüberküloz hastalığının, verem hastalığının bir belirtisi olabilir. Kanserde olabilir. Kanserde olabilir. Diğer bazı akciğer ilgilendiren hastalıklar olabilir. Kalp yetmezliği olabilir. Özellikle gece öksürüklerinde. Sinüs enfeksiyonlarında yine geniz Onları akıntısına konuştuk. bağlı öksürük Öksürükler olabilir. olabilir. Ama esas olarak öksürük bir reflekstir. Bu reflekste solunum beyinde merkezler vardır. İşte Onu soracaktım Hala Hanım. Yani öksürük şimdi refleks olarak oluşuyor da Evet. nasıl mekanizması? Yani beyinde bir merkez var. mi var? Beyinde bir merkez var. Biliyorsunuz hani diğer organlarımızda da olduğu gibi bir beyinde merkez oluyor. Bir de periferik sinir dediğimiz yani beyin dalları dışında organlarda bulunan uç sinirlerimiz var. Reseptör Bu dediğimiz reseptörlerimiz uyarıları var. alıyor, beyine Aynen. götürüyor. Algılıyor ve beyine uyarı gönderiyor. Uyarı gönderince de beyin hemen derin bir nefes aldırtıyor refleks olarak. Sonra biraz önce gösterdiğimiz o trakea üzerinde yani soluk borusunun üzerindeki ses tellerinin kapanmasına yol açıyor. Bu arada nefes alınıyor. O ses telleri kapanıyor. Göğüs içi basınç yani akciğerlerin içerisindeki basınç artıyor. Ve bir patlama tarzında refleks olarak öksürük ortaya çıkıyor. Yani atmosfer basıncıyla değil mi? Tabii Dışarıdaki atmosfer havayla basıncından akciğer- daha yüksek oluyor. Değil mi? O Açılmasıyla yüzden açılınca nasıl bir ses oluşuyor değil mi? evet nasıl kapalı bir ortamda siz suyu bulundurup da açtığınız zaman tazyikle ilerler. Aynı şekilde öksürük mekanizmasında da bu geçerli. Ama burada esas rolü oynayan periferik sinirler ve reseptörler yani organlarda bulunan bizim vücudumuzdaki Uyarılacak uyarılan olan değil mi? reseptörler, Sinir uçları, noktalar reseptörler. yani. Bunlar beyine o öksürük merkezine uyarı veriyor. Evet. Bu öksürük merkezinin Evet. tekrar öksürüğü oluşturmak üzere oluşturduğu bir mekanizma değil mi? Evet. Evet. Evet, gerçekten öksürük yani başlı başına birçok hastalığın Tabii. belirtisidir dedik ama yani bu mekanizmayla oluştuğunu biliyoruz. Öksürük oluşturan hastalıklar dediğimiz zaman şimdi ben izleyicilerimiz bizi seyreden izleyicilerimiz kafalarında hep şu var. Ya benim öksürüğüm hiç geçmiyor. Ya işte ben hasta değilim, hiçbir rahatsızlığım da yok ama öksürüğüm geçmiyor gibi bir sürü sorular sorduklarını görüyor Evet. gibiyim şu anda. Nedir öksürüğün sebepleri? Biraz bundan bahsedebilir Öksürük miyiz? şimdi aslında şöyle bakmak lazım. Yani öksürük hani bir hastalık değil. Biraz önce de söylediğimiz gibi bir belirti. Birçok sebebi olabilir. Hatta bazı ülkelerde öksürük poliklinikleri var. Hani nasıl işte kardiyoloji polikliniği var, göğüs polikliniği var, iç hastalıkları polikliniği var. Öksürük poliklinikleri var. Sadece öksürük Sadece poliklinikleri değil mi? öksürük. Özellikle ben hatırlıyorum Japonya'da varmış. Ben bulunmadım orada ama hocalarımızdan duymuştum Hacettepe'de. Japonya'da mesela sadece öksürük diye bir poliklinik var. Yani öksürüğü olan oraya gidiyor. Ama şimdi bu öksürük nedir? Bu öksürük sigara öksürüğü müdür? Alerjiye mi bağlıdır? Evet. Psikojenik de olabilir. Yani hiçbir sebebi olmaksızın özellikle çocuklarda Strese bağlı öksürükler strese de de var, bağlı değil mi? olabilir. Çocuklarda psikojenik olabilir. Birçok sebebi olabilir. Değil mi? Yani ortamda değil mi? Kendini ben de Biz buradayım görüyoruz, dercesine evet. Dikkat çekmek için. kabul ettirmek için Evet. öksürerek değil mi? Hatta öksürüğü onu hastalık gibi şey yapıp ilgilenmesini Onu da isterler. değil zaman mi? zaman gördüğümüz oluyor yani. Tabii. Evet, doğru. Evet, O yüzden hani hasta bize öksürükle geldiği zaman biz öncelikle öksürüğün sebebini bulmak durumundayız. Nasıl bir hasta ateşle gittiğinde bu ateşin sebebi nedir? İdrar yolu enfeksiyonu da olabilir, menenjit de olabilir, bir zatüre de olabilir, bir yerde bir apse de olabilir. Birçok şey ateş olabilir. yapan bir sürü sebep Ateş olduğu gibi. ya da bir lenfoma olabilir hani Değil mi? Allah yani korusun, sadece kötü. enfeksiyon değil hani başka Tabii, daha başka istemediğimiz hastalıklarda da hastalıklar da olabilir. Öksürük de aynı şekilde. Tabii bizim burada yaptığımız nedir? Hasta bize öksürükle başvurduğu zaman öksürüğün süresi önemlidir. İlk 3 hafta yani 3 haftalık bir öksürük varsa akut ani başlayan öksürüklere akut öksürük deniyor. 3 hafta ve daha üzerinde süren öksürüklere kronik öksürük deniyor. Tabii bunların sebepleri de değişiyor. Hani akut başlayan, gürültülü bir şekilde başlayan bir belirtiyle uzun zamandır devam eden bir belirtinin sebepleri aynı olmuyor. O yüzden biz bunları soruyoruz. Mesela hasta diyor ki ben öksürüyorum. Peki ne zamandır öksürüyorsunuz? Bir hafta mı, bir ay mı, bir yıl Değil mı, mi? 10 yıl mı? Bunlar bizim için önemli. Mesela
Kısa süreli bir öksürük varsa bu ne olabilir? Gribal bir enfeksiyon olabilir. Viral bir enfeksiyon. Özellikle değil mi Hare Hanım? Özellikle şu kış aylarda. Tabii özellikle geçen şu hafta dönemde çok atlattık. aşırı Çok bir yoğun. öksürük. Tabii çok yoğun Hiçbir yaşadık. bulgu yok ama sadece öksürükle Var. gelen, hocam Evet. ya benim şu öksürüğüm geçmiyor diyerek Evet. çok müracaat eden hastalarımız var. Oldu. Değil mi? Oldu, evet. Sizlere daha fazladır bu Evet. mutlaka. Evet. Evet, bu viral enfeksiyonlar. Viral enfeksiyonlar olabilir, soğuk algınlığı olabilir, sinüs enfeksiyonları, yani bizim sinüslerimiz var burada. Normalde bu sinüslerin içerisinde hava olması gerekiyor. Kafanın rezonansını sağlanabilmesi için, ama enfeksiyon olduğu durumlarda, oradaki mukozalarda, yani etlerde şişlik, iltihap, kanal Oluştuğu tıkanıklığı zaman. olduğu zaman orada enfeksiyon oluyor. Sinüzit diyoruz. Yani buralardaki normalde hava bulundurması gereken boşlukların enfeksiyonuna sinüzit diyoruz. Bu sinüzitler akıntıya yol açıyor. Geniz akıntısına yol açıyor. Ve tıpkı reflüde olduğu gibi, hani reflüde de mide içeriğinin akciğere kaçmasıdır. Aynı şekilde biraz önce gösterdiğimiz gibi gırtlak, yani larynx, ses tellerinin olduğu yer Sinüzitlerden akan geniz akıntısı Evet. da öksürüğe sebep Çok oluyor sık değil mi? sebep oluyor, En tabii. büyük, özellikle çocuklarda daha sık mıdır çok bu? sık, tabii özellikle alerjik bünyelerde de çok sık oluyor. Bu olabilir akut öksürüğün sebepleri. Bir de bronşiyal hiperreaktivite dediğimiz bir durum var. Toplumda 3 kişiden birinde olduğu düşünülüyor. Yani O şöyle kadar yaygın yani. yaygın. Bronşiyal hiperreaktivite şu demek, aslında bronşlar reaktif organlar. Yani bize ilkokulda da anlatılıyor, işte akciğeri suya atsanız batmaz diye. Batmaz. Çünkü İçerisinde içinde hava hava dolu. vardır. Çünkü akciğerler şöyle özelliktedir, genişleyip daralabilme, genişleyip daralabilme elastisitesi de vardır. Yani elastik özellikleri vardır. O yüzden de reaktif organlardır. Yani hani solid organ dediğimiz bir organ gibi hani Değil, aynı evet. değildir. Ama akciğerlerde elastisite olduğu için zaten hava yolları reaktiftir. Alveolar reaktiftir. Ama bazı kişilerde, özellikle genetik geçişi olan kişilerde bu reaktiflik daha fazla oluyor. Yani normalde bir kişide reaksiyon yapmayacak maruziyetler, yani alerjen maruziyetleri gibi, toz gibi, bu hiperreaktivite genetik olarak yatkın olan kişilerde öksürüğe yol açabiliyor. Tahriş öksürüklerine yol açabiliyor. Bu da yine akut olabiliyor. Akut öksürük sebeplerinden olabiliyor. Biz mesela hastalar bize geldiğinde, mesela hastalar çok severler. İşte benim öksürüğüm var. Kaç gündür? 3 gündür. İşte illa ben film istiyorum. Tamam diyorum. Film çektirelim ama normal gelecek. Çünkü Hayır Hanım, sadece benim öksürüğüm var diyerek gelenler oluyor mu sizlere? Oluyor. Yani benim şu öksürüğüm geçmiyor var. doktor hanım. Çünkü öksürük bazen çok bunaltıcı olabiliyor. Gece uyuyamıyorlar. Mesela bize diyorlar ki beni bu öksürükten kurtar, ben senin için çok dua edeceğim. Hani böyle diyorlar. Mesela özellikle bayanlarda çok oluyor, orta yaş ve ileri yaşta idrar kaçırtan öksürükler oluyor. Yani bu da bir hijyen Bazen sorunu. derler ya Haren, karnımın içleri ağrıyor. Tabii, karnı ağrır. Değil mi? Kaslar o Kaburgalar kasıldığı için değil mi? kırılabilir. Tabii, Yani kas o kadar ağrısı olur. şiddetli Olabilir. öksürükler oluşabiliyor. Oluşabiliyor. Tabii hayat kalitesini bozuyor. Yani Gece uykuları- gece uyuyamıyor. Gece uyuyamıyor. Mesela bu da neden oluyor daha çok? İşte geniz akıntısından olabilir. Uyuduğu odada, yatak odasındaki alerjen maruziyetinden olabilir. Reflüden olabilir. Yani mide içeriğinin akciğere kaçmasından olabilir. Yemek borusuna doğru kaçıyor değil mi? Evet. Orada bir ses tellerine Oradan akciğer, hava akciğerleri, yollarına. hava Zaten yollarına, değil mi? öksürüğe en hassas olan organlar, yapılar, ses tellerinin olduğu gırtlak, bir de soluk borumuz ve Evet. hava yollarımız. Yani biraz önce Mehmet Bey'in gösterdiği gibi ana yerler. Anaporoluşlar değil mi? Refleks reseptörlerinin en çok bulunduğu yapılar buralar. O yüzden hani öksürük çok rahatsız edici, hayat kalitesini çok düşürücü olabiliyor. İnsanlar gerçekten bundan inanılmaz derecede Mehmet Bey sıkıntı da görüyor. Çünkü insan gece sabaha kadar öksürdüğünü düşünün ve öksüre uyku uyuyamıyor. Yarın kalkacak, işe gidecek. Tabii. Değil mi? Sosyal yaşantısı var. Öksürürken- İşe kendisini veremez. Başarılı olamaz. Öğrenci okulda başarılı olamaz. İnsanlar iş yerinde başarılı Sosyal olamaz. aktivitesinde Sosyal düşüklük. aktivitesi iyice düşer. Dolayısıyla gerçekten sıkıntılı bir durum Öksürüğün, aslında. öksürüğün aslında iki amacı var. Az önce Hare Hanım da söyledi de ben yine tekrar edeyim. Bir, yabancı maddelerin ve işte sekresyonun alt solunum yollarına gitmesini engellemek. İki,
alt solunum yollarına var olan sekresyonlar ve yabancı maddeleri yukarı doğru atıp Yukarı doğru temizlemek. atmak değil mi? Evet. Bunlar o var olduğu sürece öksürük kesilmez. Kesilmez. Yani genize doğru bir akıntı var olduğu sürece ya da akciğerlerimizde bir odak olduğu sürece, bazı hastalıklarda oluyor bunlar, öksürük kesilmez o zaman. Evet. Odağı kurutmadan öksürüğü kurutamayız. Evet. Evet, Bir de şimdi devam edelim. konuştukça Erhan. aklıma geliyor, özür dilerim. Şimdi bir de biraz önce Mehmet Bey'in de dediği gibi amaç tabii alt hava yollarına gitmesin. Yani balgam gitmesin. Yani biz ona sekresyon diyoruz daha çok. Salgı gitmesin. Çok bir özür de dilerim. orada tüycükler var. Su içsek de boğazımıza karşı hemen öksürürüz. Evet. Evet, bazen deriz ya Ekmek genzimize kaçsa- karşı yani öksüre aslında Aynı değil mi? şey. Onu atana kadar Öksürün amacı o zaten. Hemen yukarıya doğru soluk olsun bir şey kaç tane hemen öksürük refleksi var. Çok ani, yani anlık olur bu refleks. değil mi? Evet. Zaten öksürük bir refleks hareketidir. Reflekstir ve vücudun bir savunmasıdır. Aynı diyerek ishal gibi savunma yani. refleksidir. Aynı ishal gibi vücudun bir Evet, savunmasıdır. ishal de bir reflekstir. O Bir da refleks vücudun bir olsa- savunması. O da bağırsakların Bağırsakları temizlemesi, temizlemesi. toksiklerin, toksin madde atılması. Evet, devam edelim Hayri Hanım. İşte biraz önce Sebepleri- de söylediğimiz gibi hem refleks dedik, reseptörler dedik. Bir de hava yollarında, özellikle bu büyük hava yollarında, ana hava yolları yani ana bronşlarda ve trakea yani soluk borusunda Mehmet Bey'in de dediği gibi amaç temizlemek. Orada tüycükler var. Tüycükler hep şey yönünde, böyle Dışarıya, aşağıdan değil mi? yukarıya doğru yönde. Mesela bunu şöyle açıklayabiliriz. Sigara içen kişiler sigarayı bıraktıklarında bize hep şöyle söylerler. İşte ben sigarayı bıraktım ama öksürük başladı. Bu nasıl oluyor Ben şimdi derler. şu tüycükler hakkında kısaca bir şey söyleyeyim. Bu tüycükler hani bizim fındık patozlarında şöyle şeyler olur da böyle yukarı doğru asar ya, sürekli böyle Evet, gider. Sürekli böyle koyarsın böyle, o döner şey yukarı atar böyle. Oradaki tüycükler tabii çok küçük bunlar tabii. Sürekli bir hareket halindedir o tüycükler ve sürekli yukarı doğru atar. Oradaki Sekresyonları maddeleri. atar, değil mi? Tozu, Yabancı dumanı, tozu, sigarayı, dumanı her şeyi. atar. Sigara içenler, ona biraz sonra değineceğiz. Sigara başlı başına bir problem. Sigara Öksürük zaten o için de- tüycüklerin hareketlerini biraz felç eder. Onun için sigara içenlerde biraz öksürük birikir, balgam da birikir orada. Hemen atılmaz onlar bir yavaş yavaş. Eskisi gibi sağlıklı olarak atılmaz. Ancak biriktikten sonra atılır. Onun için bak şöyle çok balgam olur sigara içenlerde. Evet, Hayri Hanım biraz önce bahsetti. Yani sigarayı bıraktıktan sonra bu sekresyonun Sebebi arttığından işte o Bir müddet sonra o felç olan tüycükler Felçler- tekrar canlı hale gelir. Evet. Bu sefer vücut temizlemeye o zaman başlar en kendisini. kısa sürede sigarayı bırakmak, içenler varsa bırakması gerekir diye burada net bir şekilde söyleyelim. Değil mi? Bunu artık Evet Hayri Hanım. Tabii sigara bunun öksürüğün en büyük sebeplerinden bir tanesi. Stresten bahsettiniz. Strese bağlı da öksürükler. sinüzit O, değil mi? söyledik, Sinüzit viral söyledik. enfeksiyonlar söyledik, Geniz akıntılarından reflüs söyledik, evet. Değil mi? Bir de akciğerlerde Astım hastaları bronşektezilerde özellikle olur. Ondan bahsedebiliriz. bronşektezilerde olabilir, astım hastalarında hastaları olabilir, değil mi? alerjiye bağlı olabilir. En sık zaten alerji. Zaten öksürüğün en sık sebeplerinden 3 tane sebebi vardır. En sık olanları söylüyorum. Bir, geniz akıntısına bağlı öksürük. Geniz Gribal akıntısı, enfeksiyonlar, gribal enfeksiyon. yani üst solunum yolu enfeksiyonları. Diğeri de astıma bağlı. Astım. Mesela toplumumuzda şöyle bir yaygın inanç var. İşte mesela öksürükle bize başvurduğunda astım var diyoruz. Ama diyor benim nefesim daralmıyor ki diyor. Ben astım olamam diyor. Halbuki astımda da öksürük olabilir. Tek başına da olabilir, nefes darlığıyla birlikte de olabilir. Çünkü hele bir de alerjik bir öksürük, alerjik bir astımsa, astım alerjik de olabilir, alerjik olmayabilir. Alerjik bir öksürükse, astımsa zaten alerji direkt kendisi öksürüğe sebep olduğu için hani astım hastalarında da nefes darlığı olmaksızın öksürük olabilir. Ama tabii tüberküloz önemli bizim ülkemizde. Onları konuşacağız Hayri Hanım. Uzman doktor Necla Hare Kurt, göğüs hastalıkları uzmanı. Bir diğer konuğum Doktor Mehmet Sara, göğüs hastalıkları uzmanı. Öksürüğü değerli izleyiciler konuşacağız. Her yönüyle konuşmaya devam ediyoruz. Sebeplerini, nedenlerini nasıl oluştuğunu Hayri Hanım çok güzel bir şekilde açıkladı bize, sağ olsun. Teşekkür ederim. Gerçekten birçok daha sebebi var değil mi Hayri Hanım? Bunların içerisinde biraz belki şey yaptık, ilaçlar var değil mi? İlaçlar Özellikle var. aile insanların kullandığı tansiyon ilaçları Tansiyon falan da. ilaçları var, kalp değil mi? ilaçları var. Kalp ilaçları var. Tabii. Kanser hastalarında, özellikle akciğer kanserlerinde bunlar var. Bunları biraz sonra konuşacağız. Evet Mehmet Bey, kuru öksürük çok yaygın. Ya bende, herkes diyor ki ya bende kuru öksürük var. Kuru öksürük nedir? Yaş Şimdi, öksürük nedir? evet. Bundan biraz bahseder misiniz bize? Öksürüğün işte az önce ayırdı ya Hayri Hanım öksürüğü ikiye, işte akut öksürük, kronik öksürük diye.
Öksürük bir başka açıdan yine ikiye ayrılır. Kuru öksürük, yaş öksürük. Evet. Kuru öksürük balgamsız olan öksürük. Yani pür akıntı olmayan öksürük. Yaş öksürük de balgamlı olan balgamlı öksürüktür. Bunlar sebeplerine göre değişir. Yani öksürüğün sebebine göre kuru mu yaş mı olduğu farklı olur. Ve öksürüğün sesi burada farklıdır. Yani kuru öksürük farklı bir ses çıkartır. Yaş öksürük farklı bir ses çıkartır. Onu hasta bizim yanımıza öksürse biz onu kuru öksürük mü yaş öksürük hemen anlarız. Nasıl bir araba ustası Bir de tecrübe var değil mi? Yani? Bir araba ustası bir arabayı çalıştırdığı zaman benzinli mi mazotu mu nasıl anlarsa biz de öksürüğün sesinden bu öksürük kuru mu yaş mı diye olduğunu anlarız. Bu da öksürüğün sebebine göre değişiyor bunlar. Değil mi? Eğer Kuru öksürük bir akıntı varsa, geniz akıntısı varsa, sinüsite bağlı geniz akıntısı varsa orada bir sekresyon birikir, balgam birikir. Bu yaş öksürük olur, balgamlı öksürük olur. Bronşektazi dediğimiz bir akciğer hastalığı vardır. Bronşların yapısal bozukluğu. Bunlarda çok sekresyon ve balgam birikir. Bunlar sonra vücuttan atılmaya çalışılır. Bu da öksürükle atılır. Bunlarda da çok balgam olur. Bu da yaş öksürüktür. Ama az önce Fahri Hanım söylediği gibi bronş hiperaktivite sonucu olmuş olan yani sekresyonsuz öksürükler, sekresyon olmadan olursa buna kuru öksürük diyoruz. Örneğin boğazlarda faranjit gibi böyle kızarıklıklarda falan da bazen nefes alsam öksürüyorum Şimdi, doktor bey diye söyleyenler mesela, var. Akut bronşitin ilk safhasında kuru öksürük olur. Pek akıntı olmaz, balgam olmaz. Orada bir reaksiyonlar sonucu öksürük olur, kuru öksürük olur. Daha sonra bu yavaş yavaş sekresyon meydana gelir, yaş öksürüğüyle çevrilir. Yani hastalığın şekline göre, durumuna göre öksürük yaş veya kuru olarak ikiye ayırabiliriz yani. Şimdi o zaman şöyle diyelim Mehmet Bey, kuru öksürükte neler yapılması gerekir, yaş öksürükte neler yapılması gerekir diye bir... Her iki öksürükte de ilk önce öksürüğün sebebini bulup sebebine göre tedavi yapmamız gerekiyor. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Öksürük hafife alınmamalı, mutlaka sebebi bulunması için bir hekime gidilmeli midir? Kesinlikle tabii ki. Öyle. Yani burada değerli izleyicilerine öksürük bir hastalık değildir. Öksürük bir bulgudur. Ama bu neden olduğunu bilmek mutlaka araştırılması Zaten gerekir. tedavi yapman için önce sebebini bulman lazım. Sebebini bulmadan yaptığın zaman körlemesine tedavi yapmış olursun. Evet, o zaman devam edelim Mehmet Bey. Kuru öksürükte şimdi izleyicilerimiz... Zaten biraz sonra kuru öksürüğün, yaş öksürüğün ayrıntılarına Hari Hanım girecek. Heh. Onları biz tekrar konuşacağız burada. Evet. Hari Hanım, şimdi yaş öksürük dediğimizde Mehmet Bey biraz bahsetti ama patolojik öksürükler bir yerde değil mi? Tabii. Yani yaş öksürük dediğimiz zaman Tabii. yani bir sekresyon var, Beraberinde balgam var, bir enfeksiyon var, başka Tabii. bir şey. Bunlardan biraz bahseder misiniz Hari Hanım? Tabii kuru öksürük dediğimiz gibi balgamsız öksürük, yaş öksürük dediğimizde beraberinde öksürükle beraber balgam ekspektorasyonu, yani balgam çıkarma olayı oluyor. Balgam nedir? Balgam bizim için hava yollarının bir salgısıdır. Yani biraz önce bahsettiğimiz refleks dedik öksürük için. Aynı şekilde balgam da sigara içenlerde neden balgam olur? Çünkü vücut o partikülleri, sigara partiküllerini, dumanlının içindeki partikülleri atmak için sekresyon yapar. Yani salgılama yapar. Yani sigaranın Ona içerisinde binlerce madde var 4000 değil mi Hari tane Hanım? toksik madde var. 4000 tane toksik madde Evet. var. Bunlar hepsi bronşlara gidiyor. Ve Gidiyor. burada da mutlaka bir Salgılanmaya yol Değil mi? açıyor. Salgılanmaya Bu neden oluyor. salgılanma sonucunda da balgam ortaya çıkıyor. Biraz önce Mehmet Bey'in dediği gibi bizim için önemli. Öksürüğün yanı sıra balgam var mı yok mu önemli. Çünkü bizim için ayrıcı tanı da önemli. Çünkü biraz önce de yine söyledik. Önemli olan öksürüğün sebebi nedir? Biz bunu bulmak zorundayız ki doğru tedavi yapalım. Hani bunun sebebi bir bronşektazi ise yani hava yolları bozulmuş. Orada salgılanma var ama salgılanma atılamıyor. Çünkü biraz önce bahsettiğimiz elastisite kaybolduğu için oradaki o geri temizleme olayı olmadığı için değil mi? orada devamlı bir balgam birikim oluyor. Yani salgılanmada birikim oluyor. O da bir süre sonra oradaki mikropların üremesine ve enfeksiyona yol açabiliyor. Mesela ne olabilir? Bronşektazi ile birlikte bir zatüre olabilir. En çok gördüğümüz durumlar bunlardır. Tüberkülozda olabilir, balgamda olabilir. Bir süre sonra öksürük, biraz önce Mehmet Bey'in dediği gibi kuru öksürüktür. Daha sonra yaş öksürük olmaya başlar. Bazı hastalarda balgam da birikmeye başlar. Oradaki damarların da enfeksiyon ya da basillerle, mikroplarla erode edilmesiyle yani oradaki damarların zarar görmesiyle bir süre sonra damarlardaki kan da hani sekresyona karışır, kanlı balgam olarak dışarıya atılabilir. Evet, bir telefonumuz varmış. Hari Hanım, telefonumuzu alalım. Ondan sonra devam edelim. İyi akşamlar Mevlüt Bey. İyi akşamlar. Buyurun Mevlüt Bey, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Allah razı olun. Buyurun Ben- sorunuzu alalım Mevlüt Bey. Ben bronşit ve astım hastasıyım. Geçmiş olsun. Fakat bir öksürük var bende. Öksürüğü çıkaramıyorum. Şimdi hocam orada dedi ki bunun bir kuru öksürük, yaş öksürük olduğunu söyledi. Yani ben de balgamı getiremiyorum bir arada. Nasıl olabilir acaba hocam? Astım hastasıyım diyor. Evet, Ben şimdi de şöyle oluyor, balgamım da var ama balgamı Evet. atamıyorum diyor. Doğru mudur Mevlüt Evet. Bey? Evet, Şimdi- doğrudur. Sigara içiyor mu Mevlüt Bey? Herhalde Efendim? astım hastası sigara içmiyordur değil mi Mevlüt Bey? İçenler Evet. var. İçiyor musunuz sigara? Hayır içmiyorum. Ya 10 sene önce içtim. İnşallah bir daha içmezsiniz. Çünkü astım İçmeyeceğim. hastası kesinlikle içmemesi gerekiyor. Evet, Hayri Hanım. Şimdi şöyle oluyor. Astım hastalığında, eğer Mevlüt Bey'de astım hastalığı var diye onun üzerine konuşursak, astım hastalığının karakteristik özelliği var. 2 tane. Hastalığın kendi özelliği. Hava yollarında daralmaya yol açıyor. Pardon, çok Nasıl? özür dilerim ya. Bir resmimiz resim var. vardı orada. Bu resmi de orada gösterirsek, yönetmenimden alsak çünkü tam da sorunun üzerine geldi. Yani çok da güzel bir resim. O değil. Evet. Bir bu- sonraki. Bir sonraki. daha uygun olabilir. Bir sonraki. Evet. Tekrar. Tekrar. Bundan sonraki. Hayri Hanım buyurun isterseniz böyle. Gelmek İşte bu. isterseniz. Evet. Evet. Burada. Şimdi astım hastalığının bir özelliği var. Kendi karakteristik özelliği. Tamam. Bu özellikte ne oluyor? Şimdi normalde bizim hava yollarımızın, bu normal bir solunum yolu. Normalde hava yollarımızın etrafında küçük küçük kaslar var, düz kaslar var. Bir de küçük küçük kıkırdaklar var. Bu astım hastalığı olduğu zaman bu hava yollarında bazı değişiklikler ortaya çıkıyor. Ne oluyor? Buradaki kaslar kasılıyor. Yani İşte bu normalde şuradaki bu gibi değil mi? çap olması gerekirken Hava kaslar yolu, kasıldığı için değil mi? çap daralıyor. Küçücük bir Evet. alan haline geliyor Alan değil mi? haline geliyor. Bir de diğer bir özelliği, 2 tane özelliği var demiştik. Astım Evet. hastalığında karakteristik özellik. Aşırı bir sekresyon yapımı oluyor. Yani balgam üretimi oluyor. Ama hem burada çap daraldığı için hem de balgam biriktiği için kişi nefes darlığı hissediyor. İçinde balgam var hissediyor ama balgamını atamıyor Atamıyor gibi. Mesela hasta bize bunu şöyle tarif ediyor. Çok özür dilerim. Benim diyor balgam atamıyorum. Çapın daralmasının da 2 sebebi var. Bir kasılma, bir de ödem. Evet. Değil mi? Şişlik. Burada da sanki değil mi? Hem Şişlik. ödem oluşmuş değil mi? Evet. Hem de balgam birikmiş. Dolayısıyla hem çap daralıyor, hem şişiyor, Evet. hem balgam Balgam tıkıyor. Nasıl tıkıyor. hava alacak burası? Evet. Yani bronşlar tamamen neredeyse dolmuş oluyor. Evet. Oradan hava geçişi mümkün Evet. olmayacak. Evet. Mevlüt Bey'in de bahsettiği gibi sanki balgam var ama diyor ben atamıyorum sanki Evet, diyor. evet. Değil mi? İşte biz bunu muayenede anlıyoruz. Mesela hasta geçiyor mu? Geçebiliriz. Muayene ederken bunu değil Biz mi? muayenede balgam olup olmadığını anlıyoruz. Yani salgılama çok var mı yok mu? Muayenede çünkü balgam sesleri bizim kulağımıza geliyor steteskop aracılığıyla. Hasta ama gerçekten hissetmekte haklı. Biraz önce gösterdiğimiz mekanizmanın sonucu olarak orada bir nefes darlığı, içinde kalmış çıkaramadığı bir balgam hissediyor. Bunlar astım hastalığının özelliği zaten. Bu hasta ne yapacaktır? Bu hasta astım önerileri ve astım tedavisini alacak. Yani ilaç tedavisini alacak. Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Geçmiş oldu. Bir telefonumuz daha var. İyi akşamlar. Bol su Yıldıray aldık. Bey iyi akşamlar. Evet buyurun hocam. Selamünaleyküm hocam. Kolay gelsin. Teşekkür ediyoruz Yıldıray Bey. Size de iyi akşamlar. Buradan Akkuş'a selamlar söylüyoruz. Selam herkese. Aleykümselam. Çok sağ olun hocam. Hayırlı yayınlar size öncelikle. Buyurun Yıldıray Evet, Bey sorunuzu alalım. Evet sorum şuydu. 70 yaşında annem var. Kuru öksürük var doktor bey. Bir de nefes darlığı var. Evet kuru ve öksürük var. Hiç geçmiyor Evet, mu çok bu şurup Yıldıray Bey? içirdim, hiç fayda etmedi. Alerjik olabilir. Evet, şimdi hep biraz önce bahsettik ya Hayri Hanım. Ya Evet. geçmeyen bir öksürük Evet. var. İşte hastalarımız, insanlarımız diyor ki, ya Mithat Bey, işte doktor hanım, doktor bey, ya benim öksürüğüm hiç geçmiyor. Evet. Bir de nefes darlığı eklenmiş. Evet. Şimdi teyzede. Böyle bir durumda alerjik mi olabilir? Alerjik olabilir. Biraz önce bahsetmiştik, ilaçlar olabilir. Hani Kullandığı bir teyzenin tansiyon kullandığı ilacı var mı? tansiyon ilacı var mı, kalp ilacı var mı? Çünkü bazı kalp ilaçları kalp yetmezliğinde kullanılıyor. Yani kalbi korumak için kullanılıyor ama
Yan etki olarak akciğer hava yollarında daralmaya yol açabiliyor. Sanki astım var gibi. O yüzden hasta bize geldiği zaman işte biraz önce konuştuğumuz gibi öksürük ne zamandır var? Hastanın yaşadığı, uyuduğu ortam önemli. Uyuduğu Çok önemli, değil ortam mi? çok önemli. Alerjen maruziyeti anlamında çok önemli. Toz duman var mı Toz orada? tutuyor, Duman var tutan mı? tabii toz var mı? Hani Kuru bir hava mı, günde değil mi? yatıyor mu? Hava kuru mu? Kaloriferli bir çok kuru bir ortam mı? Kuru bir oda mı? Bunlar önemli. Evcil hayvan var mı evde? Hani Kedi, köpek, değil mi? maruziyet tabii. Tüyleri. En çok kedi, köpek, kuş. Evet. Çünkü bu evcil hayvanların tüylerin arasında da bu toz böcekleri yaşamaya devam ettiği için, barındıkları için, o yüzden de bu 3 evcil hayvanın olduğu ortamlarda toz alerjisi çok ortaya çıkan bir Yıldıray durum. Bey, buradan özellikle şunu söyleyelim o zaman. Mutlaka nefes darlığı, eğer Tabii. kuru öksürük varsa, Yıldıray Bey'in annesine astım tanısı koyulmuş mu acaba? astım tanısı konmuş olabilir. Onu bilemiyoruz. Kalpten Bunlara de çok dikkat kaynaklanabilir. etsin. Mutlaka Şikayetleri nefes kalpten de darlığı da kaynaklanabilir. devam ederse mutlaka bir göğüs hastalıkları uzmanına gitmesini öneriyoruz. Evet, bir telefonumuz daha var. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Evet, Ergün Onat, iyi akşamlar tekrar. Buyurun Ergün Bey, akşamlar. size sorunuzu alabilir miyiz? Efendim ben astım hastasıyım. Geçmiş olsun. Sağ olun, ben sigara içiyorum. Yalan söylemek Yani olmaz. Ergün Ben Bey, 2 paket şimdi sigara içiyorum günlük. Ergün Ordu Bey. değil, ben Osmaniye Kadirli. astım hastasıyım diyorsunuz, sigara içiyorum diyorsunuz. Yani kendi kendinizi şikayet eder gibi bir durumunuz var. Öyle değil mi doktor hanım? Öyle doğru efendim. Şimdi- Bir dakika, bir şey düzelttireceğim. Orada Ordu yazıyor. Osmaniye Kadirli olacak orada. Ha, Osmaniye'de selamlar o zaman buradan. Ağrı Hanım senin memleketten arıyorlar. Sen cevap ver. Tamam, ben Osmaniye cevap- Kadirli olacak. Efendim ben Evet, Ergün Bey, bak doktor hanım da Osmaniyeli, Yok, Mersin. Mersin. Mersinli, yani bölgeye Adana, yakın. Mersin. Osmaniye Kadirli. Evet, Tamam. diyor ki astım hastasıyım, bir de sigara içiyorum diyor Hare Hanım. Yani tabii Ne içmemesi diyelim şimdi biz? lazım. İçmemesi. Ya Astım bu şöyle, hastalarının- ben hastalara şöyle anlatıyorum. Nasıl şeker hastasının şeker diyeti oluyor? Değil mi? Evet. Tansiyon hastasının işte Tuz diyeti var. yeme diyoruz, tuzsuz ye diye bir diyet öneriyoruz. Aynı şey astım hastası için de geçerli tabii. Öneremeyiz yani. Astım Kesin. hastalarının Sigara içmeyecek. Yani astım hastalarının tedavisinin birinci koşulu sigara içmemek. Evet. artı Astım sigara içilen yerde de bulunmamak. Tabii ki Evet. bulunmamak. Değil mi? Yani pasif içicilik tedavinin- dediğimiz Tabii. olay var. Tedavinin Hare Hanım. birinci, Yani birinci aşaması budur. Evet. Eğer bu aşama olmazsa ikinci, üçüncü aşamaya geçmek mümkün değildir. Tedaviye yanıt alınamaz. Yanıt alamaz. Mümkün değil yanıt Mehmet alamaz. Bey, astım hastasıyım diyerek geldi size. Ya ben de sigarayı içiyorum, sigarayı da bırakamıyorum görüyoruz. diyor. Ya ne yapıyorsunuz böyle hastalara? Ya tavsiyelerde bulunuyoruz. Bırakması Değil mi? gerektiğini anlatıyoruz. Değil mi? İlaç Yani tedavileri var. Onları işte ilaçları var ama, Ama ben çok ilaç ilaçları tedavisini ben kullanıp da çok sigara içen kullanmıyorum. hastalar da biliyorum hayranım. Ya bu Yani iş isterse beyinde bitiyor. İsteyen insan sigarayı bırakır. Ben sigarayı bırakamıyorum diyene ben inanmıyorum. değil mi? Şahsi Ama olarak. beyin Bu de benim bitirmek şahsi lazım fikrim. değil mi? Kesinlikle Tabii, kararlı olacaksın. Sağlık Bakanlığı'nın bununla ilgili de çalışmaları var. Var. Sigarayı bıraktırma merkezleri var. Var. Hatta ilaçlar da veriliyor. Ben Tabii onlara şu anda psikolojik kampanyalar tedaviler de var. sağlanıyor. Çok fazla inanmıyorum şahsi olarak. Bu benim şahsi düşüncem. Kişisel düşüncem. Yani mutlaka Kesin hepsi yani bu beyinde bitiyor. Kesin kararlı olacaksın. Ertelemeyeceksin. ve bırakacaksın. Bıçak gibi kesip atacaksın. Evet. Bir müddet sonra sıkıntı çekeceksin bir müddet. Ama o çektiğin sıkıntı giderek azalacak. Belli bir süre sonra beyinden o sigara Evet. düşüncesi çıkmış olacak. Evet. Çıkmadığı Bir sürece telefonumuz bırakamazsın. daha var. Onu da alalım. İyi akşamlar. Cevdet Bey, iyi akşamlar diliyoruz. İyi akşamlar. Buyurun, hoş geldiniz yayınımıza. Sağ ol. Sorunuzu alalım. Hocamla bir görüşmek istiyorum. 2 tane göğüs hastalıkları uzmanımız var. Doktor Tamam. Hare Hanım, Doktor Mehmet Sağra. Mehmet Sara ile görüşeceğim. Evet, buyurun. Sorunuzu alalım. Benim 2 senedir tedavi görüyorum. Medikal'da. Cengiz. İsim vermiyoruz. Akciğerde. Cevdet Bey, isim vermiyoruz. Evet. Sadece hastalığınla ilgili soru alacağım. Yoksa alacağım yayından. Hastalığınla ilgili soru alacağız sadece. Akciğer tedavisi görüyorum. Akciğer tedavisi görüyorsun. Onkolojide görüyor herhalde. He. Evet. Onkolojide Geçmiş Şimdi- olsun. Şu andaki Sağ ol. sıkıntın nedir? Öksürüğün var mı? Öksürüğü konuşuyoruz bu akşam.
Akşam geceler oluyor. Daralıyorum. Geceleri öksürüğü olur. Öksürük Evet. Mehmet Şimdi Bey niye anladım. geceleri olur? Anladım. Şimdi Cevdet Bey haklı. Öksürükler genellikle yattıktan sonra başlar. Özellikle akşam İki sebebi o. sabaha doğru çoğalır bu öksürükler. Postnazal akıntı dediğimiz bir olay vardır. Evet. Yani burunumuzdan ve gelinizden akıntılar olur. Bir de gastroözofagel reflü dediğimiz bir olay vardır. Yani mide bir salgılarının salgısının yemek borusuna ve solunum yatar yoluna doğru vaziyette kaçması. olduğumuz zaman bunlar çok daha kolay soluk borusuna kaçar. Ama ayaktayken vücudun savunması gereği daha az kaçarlar bunlar soluk borusuna. Onun için gündüz ayaktayken öksürüğümüz daha az olur. Yattığımız zaman öksürük daha fazla olur. Değil mi? Ama anladığım kadarıyla beyefendinin onkolojiyle ilgili bir hastalığı var anladığım kadarıyla ilk o şeyden. Tabii 2 yıldır mı geliyorsunuz bize? Evet, yayından alındı. 2 yıldan beri devam eden bir tedavi süreci varmış. Büyük bir ihtimalle öksürükle birlikte nefes darlığı ve balgamı da var. Geceleri olan bir balgam. İşte hani bazen der ya gece hiç uyutmuyor der Hare Hanım. Yani balgam ya şu krize giriyorum. Hatta onun için şiirler bile yazmışlar yani gece İki sebebi uyutmayan var işte. öksürük Dedim diye. ki, birincisi mide muhteviyatının soluk borusuna kaçması, diğeri de üst solunum yollarındaki akıntının genize kaçması. Evet. Öyle mi? Başka var mı Hare Hanım önereceğiniz? İşte belki bir de biraz önce söylediğimiz alerjen maruziyetleri de O da artıyor olabilir eklenebilir. gece Hı hı. yatağa yatınca. Evet, o da Eklenebilir. olabilir. Özellikle çocuklardan da Evet. bir telefonumuz daha varmış. İyi akşamlar. Ahmet Bey iyi akşamlar. İyi akşamlar efendim. Fatsa'ya da iyi akşamlar diliyoruz Ahmet Bey. Yayınımıza hoş geldiniz. Buyurun. Hoş bulduk. Öksürüğü anlatıyoruz. Öksürüğü konuşuyoruz. Var mı öksürüğünüz? Benim hocam aşağı yukarı 15-16 sene oldu cigarı bırakalı. Evet. Ben şu anda devamlı bu göğsümde hırıltı oluyor. Ben astım branşıydım şu anda. Evet. Sigarayı Ben 15 ben sene bir de- 15-20 yıldır bıraktınız değil mi? Çok iyi yapmış. Evet, belediyede çalışıyor hem bu Evet, pisliği biraz- hem bunun pisliği. Hani şu anda ben çok rahatsız etti. Gündüzleri balgam yapıyor. Bir de Vallahi üstelik şöyle bir de eşya düştüm. Hani eşya çok yemek yiyorum. Bunu ne yapmam lazım? İştahım açıldı. iştahın mı arttı? Evet. Evet, şimdi Diyetisyeni yaklaşık 15-20 yıldır sigarayı bırakmış. Bir kere Evet. astım hastası yapacağı ilk işi yapmış değil mi? Sigarayı bırakmış değil mi Mehmet Bey? Evet. Ama diyor ki 15 yıl oldu hala hırıltım devam ediyor diyor Hayri Hanım. Demek Yani- ki onun astım hastalığından kaynaklanıyor. Değil mi? Yani- Sigaranın etkisi 15 yani bıraktıktan sonra 15 yıl sürmez. Yani biraz önce bahsettiğiniz astım Tabii. hastalarındaki Tabii, o tabii. O sekresyonun mekanizmaya bağlıdır değil mi hırıltı. mekanizmaya? Bir de yalnız Bunun işte- için ilaçlar kullanması Tabii biz bu ilaçlarımız sekresyonları var. azaltır mı veya Hem hava atılmasını yollarını kolaylaştırır açıyor, mı? hem oradaki sekresyonu azaltan ilaçlarımız var. Birçoğunu bir arada da verebiliyoruz. Hani hepsinin ayrı ayrı mekanizmalar olabiliyor. Ama amaç hava yolunu açık tutmak. Yalnız az önce iştahım arttı dedi. Evet. Acaba kilosu var mı? Çünkü kilo da çok önemli bu öksürüklerde. Yani bu ilaçlar iştah açıyor mu? Yani özellikle astım ilaçları. Yok, astım ilaçları açmaz da belki eski dönem antihistaminikler yani alerji ilaçları. İlaçları belki. Evet. iştah açıcı. İştah açabilir. Hatta bazen Verilir çocuklara, tabii çocuklara. iştah açıcı olarak Evet, da verilen verilir. Evet. antihistaminik ilaçlar var olduğunu biliyoruz. Evet Hayran Bey, çocuklara gelmek istiyorum. Çünkü bizi izleyen izleyicilerin büyük oranda özellikle şu dönemde çocukların öksürükten kurtulamayan Evet. ve şu öksürüğü nasıl keserim diyen ve bizi izleyip de bir hocam ya benim çocuk öksürüyor şuna bir ne yapmam gereken diye sorduklarını hissediyorum. Şu çocuklardaki öksürüğe gelmek istiyorum. Evet. Biraz bundan bahsedelim. Çocuklarda öksürük en sık sebep olarak eğer konuşacaksak en sık sebep alerji olabilir. Bir de reflü olabilir. Tabii benim dediğim uzun süreli öksürük. Hani geçmeyen öksürükleri söylüyorum ama biraz önce de söylediğimiz gibi akut öksürüklerde yine çocuklarda da sinüs enfeksiyonu olabilir. Viral Akut enfeksiyonlar viral olabilir. enfeksiyonlar olabilir. Geniz akıntısına bağlı bir akut öksürük olabilir. Ama uzun süreli geçmeyen öksürüklerde en sık sebepler birincisi alerjik nedenler olabilir. İkincisi de biraz önce de söylediğimiz gibi mide içeriğinin akciğere kaçması yani reflü dediğimiz olaya O zaman bağlıdır. şöyle diyebilir miyiz Hayri Hanım? Eğer öksürük uzun sürüyorsa Evet. bir kere dikkate alınmalıdır. Alınması gerekiyor. Ve önemlidir. Önemli olduğunu altını çizmemiz gerekiyor. Mutlaka. Değerli izleyiciler, öksürük
eğer uzun süre devam ediyorsa çocuklarımızda mutlaka bunun altta yatan sebebi araştırılmalıdır diyoruz. Kesinlikle. Evet, devam edelim. Kesinlikle. O yüzden mesela bize bir çocuk geldiği zaman biz tabii çocuklarda çok fazla film hani radyasyon açısından çok hani öncelikli istemiyoruz. Bizim için aile anamnezi önemli. Yani çocuğun ailesinde alerjik bünyesi olan var mı? Bu alerjik bünye her şey olabilir. Yani bir hani kurdeşen dediğimiz ürtiker olabilir. Yani kaşıntılı bir vücut yapısı olabilir. Atopik bünye diyoruz. İlaç alerjisi olabilir. Hani penisilin alerjisi gibi. Ne bileyim arı sokmuştur köyde, işte ona bağlı çok ciddi reaksiyon gelişmiştir, hastaneye zor yetişmiştir falan, böyle anlatır hastalar bize. Bunları anamnezde sormamız önemli. Çocukta böyle bir durum oldu mu? Bebekliğinde oldu mu? Mesela bebekliğinde hırıltısı var mıydı? Ailede özellikle ebeveynler çok önemli. Genetik geçiş olduğu için ailede anne ve babada soruyoruz. Yani sizin alerjik bir durumunuz var mı? Herhangi bir alerjik reaksiyon yaşadınız mı? Astımınız var mı? Diğer kardeşlerinde var mı? Bunlar çok önemli. Evet Hale Hanım, alerjik kökenli onu araştırdık ama çocuk öksürükle geldiği zaman uzun sürdüğünü söyledik. Başka neler eşlik ederse önemli, dikkat edilmelidir. Ateş örneğin burada önemli midir? Öksürükle birlikte ateşin olması. Şimdi tek başına öksürükse biz daha çok akut bronşitlere yöneliriz. Bir de dediğim gibi alerjik ya da reflü gibi bir hani duruma bağlı olabilir, ama eğer ateş de ekleniyorsa bu sefer zatürre olabilir. İşte yani beraberinde öksürükle balgam birlikte çıkarıyor mu? nefes darlığının olup olmaması. Nefes darlığı varsa astım olabilir. İşte bunlar değil mi? Hepsini Tabii. değerlendirmek Hepsinin lazım. tek tek hani bir bulmacanın parçaları gibi, hani tek tek ayrı düşünüyoruz. Hepsi hani farklı belirtiler bir arada olduğunda farklı tanılara yöneliyoruz. Buradaki benim özellikle üzerinde durmak istediğim hayran, yani öksürükle birlikte bu bulgular da eşlik ediyorsa çok önemsenmiyor. Sinüzitler Değil de mi? Yani çok şeydir ama hep atlanır değil mi Mehmet abi? Sinüslerde. Sinüzitler de öksürük Hayır yapar yani çocuklarda. kimse önemsemiyor. Yani ya sinüste bağlı diyor. İşte bir öksürüğüm var ama ya yıllardan beri devam ediyor ama bu sinüzitten kaynaklanıyor diyor. Ama çocuklarda özellikle öksürüğü kendimize önemsemiyoruz da çocuklarda çocuklarımızı önemsiyoruz. Tabii. Çocuklarımızı önemsiyoruz. Evet, değerli konuklar, gerçekten inanılmaz bir telefon trafiği var. Arkadaşlar beni uyarıyorlar, çok sayıda telefon geldiğini. Öksürüğün ben bu kadar çok yani yetiştiremedik. Yani çok geniş aslında her şeyde değil mi? Evet. Göğüs hastalıklarında, tüm hastalıklarında öksürük aşağı yukarı Çok var değil mi Hale çok Hanım? var tabii, Ya. hepsinde var. Evet, şöyle bir toparlayacak olursak yayınımız sonuna geldi. Aslında ben bir öksürük programı daha yapmak isterim ben. Değil mi? Bir de şimdi öksürüğün tedavisi var tabii. Evet, hemen kısaca bir toparlayabilir Ya, miyiz Mehmet Bey? öksürük Neler yapmalısı? Aileler diyor Şimdi- ki ben öksürüyorum, evde kuru bir öksürüğüm var. Ne yaparım ilk diye önce soruyor. öksürüğün sebebini bulacağız. Evet. Sebebini bulduktan sonra o sebebe yönelik tedavi yapacağız zaten bir. Bir de öksürük çok rahatsız ediyorsa, yaşam kalitesini bozuyorsa, gece uykudan uyandırıyorsa, Evet. uyutmuyorsa bu sefer öksürük kesici ilaçlarımız var. Onları kullanacağız. Öksürük kesici ilaçlarımızı da biz iki gruba ayırıyoruz. Bir öksürüğü kesenler, bir de o sekresyonun atılmasını kolaylaştırıp dışarı atılarak daha rahat atılmasını sağlayarak vücudu temizlemek. Anlatabildim mi? Bunları bazen tek tek kullanıyoruz, bazen ikisini birden de kullandığımız oluyor. Yani öksürüğü Şimdi kesmek, bir de, öksürük refleksini azaltmak. Değil mi? Evet. Yani onun için de şimdi kuru bir öksürükse... Kuru öksürükse, e, çok rahatsız ediyorsa, ama esas amaç sebebini bulmak. Bazen de sebebini bulamadan öksürük çok rahatsız ediyorsa, o zaman yaşam kalitesini bozuyorsa, tamam mı? O zaman öksürüğü kesmemiz gerekiyor tabii ki. Öksürüğü kesmek için de hafif ilaçlarımız var, orta ilaçlarımız var, ağır ilaçlarımız var. Tabii, Ağır yani bu ilaçları da en son şimdi- çare olarak kullanıyoruz. Yani antibiyotik falan kullanımı da, yani basit bir viral enfeksiyondur. Antibiyotik kullanımı, bir öksürük var, hemen antibiyotik kullanmak son derece yanlış. Yanlış, Değil mi tabii. Hayri Hanım? Tabii. Ama öksürük sebebini bulup eğer antibiyotik kullanılacaksa biz enfeksiyon gibi veya bronşit gibi, zatüre gibi başka bir rahatsızlığı varsa mutlaka kullanmak gerekir değil mi? Öksürüğün de bir de vücudumuza birçok komplikasyonlar da yapabiliyor. Az önce bir de konuya geçti. İşte bayanlarda işte özellikle çok İdrar doğum kaçırmaya yapmış, yakın. 40-50 yaş doğumda çok idrar kaçırma olur. Evet. Yani bel fıtığına bile sebep olabiliyor. Kot kırıklarına sebep oluyor. Kaburga kırıklarına sebep olabiliyor.
Pnömotoraks dediğimiz akciğer zarının patlamasına sebep olabiliyor. Evet. Aşırı öksürükler. Evet, değerli konuklar, çok teşekkür ediyoruz. Ağızlarınıza ederiz. sağlık. Valla yani öksürük konusu, ben bir öksürük konusu da kesin yapacağım gibi geliyor. Evet, son sözlerinizi alalım. Öksürükle ilgili Öksürükle değerli ilgili eğer izleyicilerimize neler söylemek istersiniz Hayri Hanım? Toparlarsak, başta da söylediğimiz gibi öksürük sonuçta bir belirtidir. Doktora hastayı getiren bir belirtidir. Mehmet Bey'in de söylediği gibi önemli midir, önemsiz midir, biz bunu araştırmak zorundayız. Genellikle de önemli bir sebebi vardır zaten. Bir şekilde biz onu hani Bir buluruz. öksürük varsa bir Ya sebebi muayeneyle vardır. ya radyolojik olarak ya kan tahlilleriyle. Hani o yüzden önemsenmesi gereken bir belirti Evet. diyelim. Çok teşekkür ediyorum. teşekkür Ağzınıza ederiz. sağlık Sağ verdiğiniz bilgilerden dolayı. Evet Mehmet Bey, son sözü de size Evet. verelim. Yani ilk başta da söylediğimiz gibi öksürük göğüs hastalıklarının en önemli bulgularından bir tanesidir. Nefes darlığı ve öksürük. Onun için hastayı da hekime koşturtur öksürük, özellikle kronik öksürükler. Ben bol öksürüksüz, sağlıklı nefesli, bol nefesli, sigarasız bir günler diliyorum herkese. Çok teşekkür ediyoruz. Değerli izleyiciler, evet bu akşamki konumuz öksürüktü. Öksürüğü her yönüyle değerli konuklarımızla ele almaya çalıştık. Öksürüğün önemli olduğunu, yani mutlaka öksürüğün sebebini bulunması gerektiğini, yani önemsenmeyecek bir konu olmadığını mutlaka bir hekim arkadaşın veya göğüs hastalıkları uzmanı veya çocuk hastalıkları uzmanına giderek öksürüğün sebebinin mutlaka araştırılması gerektiğini söylüyor ve programımızı burada kapatıyoruz. Kapatırken de iyi akşamlar diliyoruz ama önce sağlık, sağlık, sağlık diliyoruz. Haftaya buluşmak üzere. Özel Ordu Medikal Park Hastanesi herkes için sağlık programını sundu.